Danki. Danki di kurason pa tur hende ku a yega. Danki pa bin, danki pa bai. Mi yu, mi tin un yu hòmber di djesun aña. Mi yu hòmber ta forma parti di un programa di FIFA ku a kuminsá na aña pasá ku ku ta yama Talent Development Scheme ku por sierto a bira nan a bira un ofisial academy akinan na Aruba si mi no trae aña aki mes. FIFA a hasi Aruba un di e islanan den Caribe, si mi no ta erra son dje unico islanan den Caribe cu tin un FIFA Talent Academy, anto for di cual e ora einan mi yu homber a bay hasi un tryout na maart ca pasa y e tin un ekipo cu a acerk'el y ta hopi interesa den dje, anto nos a tuma e decision e ora einan, amo a tuma e decision e ora einan como mama di Zivon. Cu cu acord di su tata logicamente pa bay pa su futuro. Dus eigenlijk mi ta biniendo Hulanda pa por sigui, pa mi yu homber por sigui su soño di un dia bira un futbolista. E ta dificil pero mi ta conforme. Den e sentido di manera cu mi a bisa un rato pasa eynan como como mama, como tata, como mayor. E ta keda na nos vooral pasobra ku nos ta bini di isla chikito. Mi ta kere e echo ku mi a nase òf lanta den den deporte mi ta komprondé e importansia di e soport di un mama, un tata òf ya un mayor pa ku su yu. Nos ta biba islanan chikito kaminda ku kon ku bai nos nos ta limitá. Si nos kier pa nos yunan yega mas leu pa tin mas posibilidat pa pa amplia. Pa amplia nan nan chèns di bira grandi, nos tin ku tuma e reto i e sakrifisio pa bai. Dus, e no ta fásil, sigur ku e no ta fásil, pero mi ta hopi konforme si ku e desishon ku mi ta tuma pa pa ku bienestar eigenlik di di mi yu i mi ta mir'el komo un posibilidat nobo pa mi tambe. Mi ta kontento di por bisa ku no ta mi yu hòmber ta e úniko hungadó ku ta bai. Siman pasá nos tabata tin despedida na RCA tambe kaminda ku mi a forma parti di bestuur komo sekretaria pero tambe komo un coach. I einan na RCA so nos a despedí di shete hungadó. Mi ta haña el sumamente great, sumamente positivo ku nos ta kresiendo, ku nos ta kreando posibilidatnan. I mi ta sigur i mi sa tambe ku tin hopi otro klupnan na Aruba ku tambe ta produsiendo i kreando hungadónan. I eigenlijk e durf di e mayornan, e open mind, e open mind di e mayornan tambe pa tuma e stap grandi, pasobra e no ta fásil pa pa gewoon ruim op anto bai afó buska bo yu su futuro. Ku ta bisa amistad, amor, Afekshon, simplemente Ariel. Bueno, como ultimo palabra mi kier gradici pueblo di Aruba, sigur cu si, mi ta kere mi tin pa tur e añanan cu mi tin ta haciendo musica, Ku vários artista mi ta tin e posibilidat, un isla mas chikito mes, pero mi a logra di hasi muzik i krea hopi amistat atraves di músika. Mi koleganan di mi trabou kaminda mi a traha pa hopi aña, mi koleganan di Setar tambe, ku mi lo haña nan nan falta inmensamente, komo tambe mi klup RCA ku ta keda pa semper den mi kurason. Tur mi amistatnan, tur mi mi eks koleganan, tur hende ku ta keda mi ta kere mi ultimo mi ultimo palabra lo ta gewoon uno mi ta. Mi ta sumamente agradecido na e amistadnan cu mi a sa di crea durante tur e añanan aki. Mi ta bay Hulanda, mi no ta, mi no ta bay, ta un tiki leu, pero awendia cu tecnologia tin asina hopi posibilidadnan cu ta keda y mi ta kere sigur cu boso lo tende mas, ya, di nos. Mi ta bisa di nos pasobra cu atrobe no ta mi yu homber so ta bay busca su futuro. Mi ta kere Aruba ta bay ser reconoci aki un par di aña, kitando esnan cu t'ey caba, pasobra nos tin hungadónan cu ta eyfo caba. Hungando riba nivel halto, pero boso lo tende, sigui tende di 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 e yunan di Aruba, sigur e yunan di isla manera nan ta bisa. Y danki, danki pa bo tempo y esei eigenlijk ta mi ultimo palabra. Bo ultimo, ultimo, ultimo. Pa mi ta completamente honesto, mi no ta mir'el awor akinan, den momentonan aki no ta mi prioridad. Ma hasi muziek hopi aña caba. Hulanda ta hopi grandi, e posibilidadnan pa hasi muziek mas ku klaro ta keda, pero mi ta kere echo ku Hulanda ta asina grandi e ta bai hasiel e difisil pa mi por. Maniobra e atencion y disciplina cu mi yu ta bay tin mester cu su deporte y ami tambe sigui haci music. Dus pa awor aki nan mi no ta kere, sowiso mi ta kere lo mi ta habri si pa pa haci produccionnan cu no ta exigi cu mi tin cu bay canta afo of canta leu, pero no, music ta para un rato.